Rannsóknarnefnd Íbúðalánasjóðs gagnrýnir harðlega umdeilda samninga sjóðsins við dótturfélag Kaupfélags Skagfirðinga og tengd félög. Framsóknarmaðurinn Þórólfur Gíslason sem stýrir Kaupfélagi Skagfirðinga sótti fast að verða stjórnarformaður Íbúðalánasjóðs í krafti pólitískra tengsla sinna. Þorbjörn Þórðarson segir frá. Rannsóknarnefnd Alþingis málefni Íbúðalánasjóðs furðar sig á samningi sem sjóðurinn gerði við dótturfélag Kaupfélags Skagfirðinga. Er að ræða félagið Fjárvaka, það var nýstofnað og í eigu Kaupfélagsins í ágúst 1999. Að ræða útboð á innheimtu og viðskipta hugbúnaði fyrir Íbúðalánasjóð. Fjárvaki gat ekki staði við samninginn og var honum rift árið 2002. Það sem vekur hins vegar sérstaka athygli að Fjárvaki fékk sinn hlut greiddan eins og samningurinn hefði verið efndur. Uppgjörið fór fram af reikningi Íbúðalánasjóðs hjá Sparisjóði Hólahrepps. En Kristján Hjelm, fyrirandi sparisjóðsstjóri Hólahrepps, lýsti því fyrir rannsóknarnefndinni að honum hafi verið hótað brottrekstri ef hann millifærði ekki fé Íbúðalánasjóðs, það að segja fé okkar skattgreiðenda, hjá sparisjónum til að gera upp við félagið Fjárvaka. Þá gagnrýnt í skýrslunni að Íbúðalánasjóður hafði 300 milljóna króna geymslureikning hjá þessum sama sparisjóði, sparisjóði Hólahrepps, fyrir sérstakan öryggisjóð. En í skýrslutökum könnuðust hvorki stjórnarformaður né starfsmenn Íbúðalánasjóðs við þennan öryggisjóð. En það var Kaupfélag Skagfirðinga sem hafði bæði töglin og haldirnar í rekstri sparisjóðs Hólahrepps. Þórólfur Gíslason sem stýrir Kaupfélagi Skagfirðinga einn af valdamestu einstaklingunum í íslensku viðskiptalífi. Hann nátengdur Framsóknarflokknum og hefur verið ára bil. Þórólfur Gíslason sat í stjórn eignarhaldsfélagsins Skiptar en máltengt félaginu nú til rannsóknar hjá sérstökum saksóknara. Í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis vakin sérstök athygli á því að þeir sem komu við sögu bæði hjá Íbúðalánasjóði og umdeildum samningum við Kaupfélag Skagfirðinga tengdust Framsóknarflokknum sterkum böndum. Þar segir orðrétt að Þórólfur Gíslason var og sé áhrifamaður innan Framsóknarflokksins og jafnframt vakin athygli á því að Guðmundur Bjarnason sem var framkvæmdastjóri Íbúðalánasjóðs var varaformaður Framsóknar áður en hann hætti þingmennsku og hóf störf hjá Íbúðalánasjóði. Þá kemur fram í skýrslunni að Þórólfur hafi sóst fast eftir því að verða stjórnarformaður Íbúðalánasjóðs árið 2006 án árangurs. Fréttastofan reyndi ítrekaðan á tali af Þórólfi í allan dag. Þá sendum við honum þessi SMS-skilaboð þar sem við óskum eftir viðtali því skýrsla Íbúðalánasjóð hrópi á viðbrögð frá honum. Ekkert svar fékkst. Í ljósi þeirra alvarlegu upplýsinga og ásakana sem koma fram í skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis Íbúðalánasjóð má velta fyrir sér hvort almenningur eigi ekki réttmæta kröfu til þess að fá allar upplýsingar upp á borð hugsanleg tengsl milli Þórólfs Gíslasonar og Kaupfélags Skagfirðinga við Framsóknarflokkinn og núverandi forystumenn hans. Gunnar Bragi Sveinsson sagði í samtali við fréttamann okkar í dag að hann þekkti Þórólf gegnum sveitarfélagið Skagafjörð en á milli þeirra væru engin tengsl umfram það. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson forsætisráðherra hyggst tjá sig efni rannsóknarskýrslunnar þegar hann hefur fengið tækifæri til að kynna sér efni hennar betur. Ef til vill Framsóknar frum því fátt er nú göfur en það